Kujataani Igalikumi nunanit allaneersunit aasakkut takornariaqarluartaraluartoq nunani tamalaani coronap ajornartoortitsinera pissutigalugu nunanit allaneersunit ukioq manna takornariaqanngilaq. Vi plejer at have turister fra Tyskland og Takornariat Tysklandimiit, USA-miit, Spaniamiit, Europamilu nunanit allaneersut tikeraartorisaaraluarpagut, kisianni ukioq manna soqanngilaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi matoqqasumiittut inissiisarfimmi pissutsit pakatsissutigigaat nakkutilliisut misilittagaqanngitsut sammisassaqartitsinissallu taamaatiinnarneqartartut amerlavallaartut pineqaatissinneqarsimasut marluk isumaqarput. Uani parnaarussivimmi Herstedvesterimi parnaarussivimmeersut arfineq-pingasut Nuummut inissiisarfimmut siorna maanga nuuttut pissutsit naammaginartinngilaat. Suna ulluinnakku soorlu assersuutigalugu timersornissaq imaluunniit gåturnissaq imaluunniit allami suliffimmi pingusukkaluartut. Tassa tamakkuluunniit matuttaqisinnaanngilarput tassa sulisuni amigaatooratta. Inuunu Uitsa Tikitseq pineqaatissinneqarluni 2003-mili Herstedvesterimiilerpoq. Inissiisarfimmiittoq alla Arthur Kleist 2013-imili Herstedvesterimiilerpoq. Uani ilanngutassiami 2017-imeersumi oqaluttuarpoq nunatsinnut uteqqinnissamut periarfissaq atorluarniarlugu. Nuummulli nuussimanini maanna uggorivaa. Misilittagaqannginnermut sulisut taavalu piginnaasaqarlutik inuusullutillu ilaatigut nalugaat susoqassanersoq sukkuussanerlutik immaqaluunniit sorpassuup suniaraanni utaqqerujussuaqqaarluni piffissaq sivisooq. Suli Nuummut inissiisarfimmukanngikkallarami neriorsorneqarsimagaluarpoq Herstedvesterimi periarfissaasut maani aamma periarfissaassasut. Atukkagut tappuanngaanniit maanga uterutta atuinnassagigut. Kisianni ataasiinnarluunniit atortinneqanngilaq. Tamaat asuli mattutiinnarpaatigut ilinnut. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfik 2019-imi ammarmat Tina Dam aqutsisuuvoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu inissiisarfittaami timersortarfimmiinnissat ilaatigut taamaatiinnarneqartarput. Taakku inissinneqarsimasunit aserorterisoqarsimaneranik amerlanertigut pissuteqartartut aqutsisuusimasup oqaatigaa. Ingerlaqateqarluni anisinnaanerit sulisut amigarnerat pissutigalugu aamma taamaatiinnarneqartarnikuusut Tina Dam aamma nassuiaavoq. Det har ikke været et udtalt problem. Det har måske Annertuumik ajornartorsiutaanikuunngilaq. Piffiilli ilaanni assersuutigalugu ingerlaqateqarluni nakorsiartoqarnissaa allanit salliunneqartariaqartarnikuulluni. Pinerluuteqarsimasunulli inissiisarfimmi aqutsisunngorlaap juulimi atorfinittup Peter Fomsgaardip sammisassanik taamaatitsiinnarnerit imaluunniit nakkutilliisut misilittagaqarluartut inissinneqarsimasut aninissaannut ingerlaqataasussat amigaataanerisa ajornartorsiutaanerat nalaasimanngilaai. Det er slet ikke noget, jeg har oplevet. Det er det ikke. Tamanna nalaasimanngilara, maaniinninni inissinneqarsimasut ullut tamaasa timersortarfimmiittarput. Anisinnaatinneqartunit sulisussaaleqineq pissutigalugu aninngitsoortoqarnikuunngilaq, allanik pissuteqarsinnaavoq, assersuutigalugu maleruaqqusanik malinnginninneq pissutigalugu pineqartup aneqqusaannginneranik kinguneqartut. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi atukkat pillugit paasisaqarnerorusukkuit KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Nunarput kingumut coronamik tunillatsisimasueruppoq. Nanortallip eqqaani umiarsuarmi ilisimatusaami uani inuttat ilaata coronamik tunillatsisimanera juulimi paasineqarpoq. Maannali peqqissisutut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani nalunaarutigineqarpoq. Tasiilami nunaqarfiinilu internetsimik atuisartut ukiup matuma naannginnerani atugarissaarnerulissasut Tele-Post tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Atuinermulli akiliutissaq sukkassuserlu qanoq annertutigilissanersut suli oqaatigineqanngillat. Ittoqqortoormiut nunaqarfiinilu innuttaasut ukiup tulliani internetsimik sukkanerusumik aamma atuisinnaalernissartik naatsorsuutigissagaat Tele-Postimi sumiiffinniit sumiiffinnut attaveqaatinut pisortap Kim Zinckip oqaatigaa. Katersuuttarnermut killilersuinerit tallimanngormat sivitsorneqarmata utoqqaat kattuffiata Sisimiuni pikkoreersarnertalimmik ataatsimeersuartitsinissaraluartik peqataasussat 14-it tikereersut unitsippaat. Utoqqaat kattuffiat ukiumoortumik naapittarnerat maanna pisussaagaluarpoq. Aaqqissuisullu tallimanngormat nalunaarutigaat pikkoreersarnertalimmik ataatsimeersuartitsinissaq unissasoq. Naak utoqqaat Sisimiunut peqataajartorlutik ilaat tikereeraluartut. Tassani katersuuttarnernut killilersuinerni allaqqavoq aaqqissuussinerit illup iluani silamilu kommuniniit allanit peqataasoqaqqusaanngitsoq. Kommunerisallu iluanni kisimi aaqqissuussani peqataasut illup iluani 100-nut killeqartoq. Silamilu 250-inut. Utoqqaat kattuffiani siulittaasup oqaluttuaraa aningaasaliisoqarnerata kingorna coronamut tunngasunut allaffeqarfimmut juunimi attaveqarlutik qanoq pilersaaruteqarnerlutik. Maannamullu pilersaarutitik allanngortinnagit aaqqissuisimallutik. Taava tallimanngormat oqaatigissavara illersuisortaannguarput sianerpoq unitsitaasimalluni taamatut angalanissamut. Taavalu siunnersorneqarnera tunngavigalugu covid allaffeqarfia sianerfigisimavara oqarpoq taakkua tikissinnaapput kisianni ataatsimoortitsisinnaanngilasi pikkoreersarnertalimmik ataatsimeersuarnermilluunniit. Katersuuttarnermut nalunaarut juunimi atuutsinneqalerpoq. Tallimanngormallu nalunaarutip atuutsinneqarnera 2021-mi januaarip 31-ata tungaanut sivitsorneqarpoq. Utoqqaat kattuffiani ataatsimeersuarnissaraluap unitsittariaqalernera uggoralugu aamma paasinnillutik killilersuutinut aappaagumut kinguartinneqarnissaa pilersaarutigilerlugu Carl Berthelsenip KNR-imut aamma oqaatigaa. Qulequtarisatsinnullu. Takornariat nunanit allaneersut kujataanukaraangamik nunaqarfik una ornigarluartagaat Igaliku coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni nunanit allaneersunit ukioq manna takornariaqanngilaq. Nunatsinniillu nunanut allanut takornariartussaagaluit juulip qaammataani Igalikumukakaalluarsimammata taakkua susaarnaveeqqutigineqarput. Nunaqarfik una nunanit allaneersunit takornariaqarluartaraluartoq nunanit allaneersunit ukioq manna takornariaqanngilaq. Ganske, ganske få turister fra Danmark. Danmarkimeersut ikittunnguit nunaniit allaniit takornariaqanngivippoq. Blue Ice Explorer Igalikumi 45-nik unnuisarfiuteqarpoq. Ukioq kingulleq tikeraat 1400 unnuisarfinni aasaanerani unnuipput. Aasaq mannali unnuisut 75 procentimik ikileriarnikuullutik. Vi plejer at have turister fra Tyskland og Takornariat Tysklandimiit, USA-miit, Spaniamiit, Europamilu nunanit allaneersut tikeraartorisaraluarpagut kisianni ukioq manna soqanngilaq. Blue Ice Explorer Igalikumi nunaqavissuniit unammillerneqalersimapput. Unnuisarfeeqat uku pingasut ukioq manna aatsaat iluamik atorneqalersut nunatsinniit Igalikumut tikeraat atorluarsimaqaat. Ukioq manna atorluarneqakanneqaaq. Taamaappoq. Unnuisarfeeqat mikisunnguit iserfigalugit sinittarfeqarpoq ineeraqarlunilu uanilu illumi aappaluttumi igasarfeqarpoq uffarfeqarluni perusuersartarfeqarlunilu. Tassa juulimi ulikkaaqaasaannaavippoq. Aamma sapaatip akunneri marluk ilaqutariit ataaseq tamarmik atoramikkit. Siorna aatsaat kingusinnerusukkuluukkut sarfanikkami atortukkusunnginnatsigit kiassarsinnaanngitsoq. Blue Ice Explorerip Igalikumi unnuisarfiutai uterfigeqqeriarutsigit Taakkua takornarianit nunatsinneersunit juulip qaammataani 100-nit tikeraarneqarsimapput. De gæster, vi har, eller har haft i år, Ukioq manna tikeraat kalaaliinnaviupput. Takornarialli nunatsinneersut takornarianit nunanit allaneersunit allaanerunerat maluginiarneqarpoq. Det er anderledes. Altså, det er dejligt at have Allaaneruvoq, takornariat nunatsinneersut tikeraartoralugit nuannerpoq. Oqaatsit assigiinngitsorpassuit atorlugit oqaluttoqartaraluarpoq. Danskisut, tuluttut, tyskisut, franskisut, spanskisullu Europameersullu allat oqaasii atorneqartaraluarput. Ukioq mannali taamaallaat kalaallisut danskisullu oqaluttoqarpoq. Igalukumiut unnuisarfiuteqarlutik aallarterlaat ingerlatarilikkaminnik allisaaniarput. Man turisteqarfittut inissaq aalajangernikuugamik. Tassa man sanassamaarpugut. Aasaq mannali nunanit allaneersunit takornariaqannginnera pissutaalluni Blue Ice Explorer aasaanerani Igalukumi sulisui quliusaraluartut massakkut affaannanngortinneqarsimapput. Taamaakkaluartoq ukioq manna allaanerunera aamma alutorineqarpoq. Jeg synes, det er helt rart at prøve at have sådan en sommer, hvor at Isumaqarpunga ajunngivissoq misilillugu tikeraat nunanit allaneersuunatik nunaqavissut maaniinnerat. Tamanna misilillugu nuannerpoq, naak soorunami amerlasuunik tikeraartoqannginnerput uggornaraluaqisoq. Igalikumut takornariat aggustip qaammataani amerlanerpaasaraluartut massakkut ataasiakkaaginnanngoreersimasut Blue Ice Explorerimit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, siullermilli aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Upernavimmit Maniitsumut nuianerussaaq siallilaarsinnaalluni, kisianni aamma seqinnilertassaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani nuiaqqaassaaq siallilertarlunilu ullup ingerlanerani seqinnilertassaaq Nuummi ualinerani ilanngullugu. Paamiut eqqaani kujasik kangisimmik suffarissaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kujataani nuiassaaq siallilertarluni kujasik kangisimmik suffarissaaq arfinillit qulillu akornanni kiassalluni. Tasiilami nuiaqqaassaaq ualineranit seqinnilertarluni. Arfinillit qulillu akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini qulisimassaaq siallerluni. Avannamik aamma avannanik kangisimmik anorsaриnngikkuni natsimaasalluni. Sisamat arfineq-marlullu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat soorlu Danmarkimi illersornissamut ministerip Trine Bramsenip nunatsinni ullumi tikeraarnera pillugu nutaarsiassat KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.